Ayo, ani bumong ka Zwingli, ani state's name ro kari. Zwingli ani real name like ani birth certificate, voter ID, Aadhaar card, o ani bumong Zwingli no. Bui poi to khayang okok sake tamni hen ba ani hai bumong ti prasarok ria. Ang rap game of Haima the ka hasang no sanayang since 2010 kubui kabe recording khaika. Aboni ulo norok no nugoi tongwang tamu khaitong. O mixtape ka MTI, which stands for Mother Tongue Influence. MTI or Mother Tongue Influence tamu hiano sangke amani kokno pogyawi tongmani. Nung jesa state of ano thangdi aro joto no borok ni kok by joto influencing one like nung dukan thangkai ba Bangkok, gari ka khai ba Bangkok, joto jagan Bangkok. Be it Karnataka, West Bengal, Assam, any state. Ngai chengkai biang komor khawa. O mixtape ngka chini culture no table enrich kleina bagi. Like hip hop ni art chini hawo kaisa face o torma ni face o. Hip hop ni joto elements no mature ang tong. Tabok foundation ka hamke tesi ekhe lama mislead ngai thangnai. Rap ngka rhythm and poetry. Bahai ke ng story Simon or art. Rap is being real. Bui rap rio gari rang te beri rokni. Tamni henba borok ni aro amotongo. Like angkeno kuna hamya samania, but ani oro amro keri. Ang engka kami ni borok. Ang semano kami ang bahai ke tori peka. Kami tamu nang tamu keri ang Simano ang joton Simano. Ang music ti amorok no ang tori wei saya ang jengi tongmani aborong no semino sao. Ang sekang English by rap na start like ya. Apro ang connect like mi ang tongma chini borok rok by. Ang bayani borok rok ni kasaro kaisa barrier tongma. O barrier tamo amo saimia. Ngke ang jepro saimang ka o barrier tamo afro ni sibi ang kokborok ti rap na start like ya. Because like jeng saimano like para rokobo government school it started from Bengali joto Bengali medium ang si not English so rap ka like kok by thangmani like deep words kotor use clay wajaga okay not everyone instantly kebo connect angai maya ang saimang ko barrier no afron simi ang kok borokti rap na start kaya kata ang saimia buyano tamon suk but ano nicely nebo tongo ano khananai batongo but see I'll keep on working hard even if you hate me tay hambay ano support kleine rong no I will keep on ang tebo an music rong no produce kleine ka ham quality by tebo nong no night what nang norje khanana masungman thank you so much Zwingli.